Hola, muy buenos días, Comisión de Auscultación. Mi nombre es Edgar Gerardo Peñuela Suárez, estudiante en la licenciatura de Administración y Dirección de Pequeñas y Medianas Empresas, matrícula 2020-89065. Y en pleno uso de mi libertad de expresión, me permito proponer a la maestra Laura Gatica Barrientos, docente de la Facultad de Contaduría, que sea considerada como candidata para el proceso de elección de la Facultad de Contaduría Pública. Esto en reconocimiento de su trayectoria, capacidad profesional y cercanía y aprecio de la comunidad estudiantil en general. Agradezco mucho su atención y sin más que decir, un gran saludo.